Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, seberang Perai. Dan sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Selamat menyertai program saya ini. Bagaimana cakap dalam bahasa Inggeris? Jikalau bahasa Melayu begini. So kita serentak belajar dua bahasa. Bagaimana kita membuat switching, menterjemah dari satu bahasa kita tukar ke lagi satu bahasa. Jadi kita gunakan bahasa utama kita, bahasa lidah kita, yaitu bahasa Melayu. Jadi bahasa Inggris itu asing. Bagaimana? Jikalau saya berfikir dalam bahasa Melayu, bahasa lidah saya, dan saya ingin menyampaikan apa yang saya fikir itu dalam bahasa Inggris, bagaimana caranya? Oke? Dan mungkin kamu tanya, adakah cara ini dapat dibuat? Saya cakap boleh dan tidak mustahil. Sebenarnya ia sangat praktikal. Sebab kita susah memanggil seseorang itu yang telah menerima bahasa utamanya dan di rumah juga menggunakan bahasa itu, yaitu bahasa Melayu, dan tiba-tiba kita lemparkan dia di satu tempat yang semua English. Cakap pun English, dengar pun English, tulis pun English, semua English. Saya rasa cara ini tidak praktikal. Ya, sebenarnya banyak orang cakap, you English, tulina, 100% English. Kalau dia tak faham macam mana? Kalau dia langsung tidak tahu apa yang kamu sedang bercakap, macam mana? Kecuali itu kanak-kanak. Kanak-kanak mungkin berumur 2, berumur 3. Kita terus gunakan satu bahasa untuk mengajar dia. Masih okey. Tetapi, kalau di rumah dia belajar satu bahasa dan kita simpan dia di lagi satu tempat belajar bahasa Inggris, mungkin waktu dia belajar bercakap, mungkin dia akan campur dan dia sendiri akan keliru, tetapi masih boleh. Tetapi kita sekarang cakap seorang dewasa atau seorang yang berumur 11-12 tahun. Sudah 12 tahun dia terima bahasa Melayu. Tiba-tiba kita cakap, okey, semua English. Dengar kita cakap dalam English, kita suruh dia tulis semua dalam English. Saya rasa agak susah. Mungkin dia boleh, tetapi kalau saya ada satu kelas 20 orang, mungkin 1 atau 2 orang boleh. Yang lain, mereka tidak faham. Terutama kita mengajar dia grammar. Wah, grammar itu sangat susah jikalau kita tidak menggunakan cara penerangan yang dia boleh memahami. Kalau kosakata, vocabulary itu okey. Dia boleh sendiri cari di Google. Sama ada dia akan buat demikian atau tidak, kita tidak mau cerita, tetapi mungkin dia boleh tengok perkataan itu bulat buat penerangan dalam English. Mungkin dia masih okey sebab dia mungkin ada gambar, ada video berkenaan. Tetapi bayangkan vocabulary. Katakan saya cakap generous dan saya tidak menggunakan bahasa Melayu, yaitu saya tidak menggunakan bahasa Melayu. Saya cakap English terus. Saya cakap, oh, he's a generous person, you know. Dia akan tengok saya generous. Jadi saya ingin membuat penerangan. Kalau saya gunakan English untuk membuat penerangan perkataan generous, mungkin saya hanya boleh menggunakan contoh-contoh dalam bahasa Inggris. Itu pun kalau dia faham. Tetapi kalau saya cakap dalam bahasa Melayu, saya cakap, oh, generous itu murah hati. Oh, terus dia faham. Tak payah buang masa lagi. Okey? Sebab itu, kalau orang itu sudah besar, umur 10-11, dia mungkin sudah mempunyai kosakata yang agak banyak. Tiba-tiba kita 100% menyampaikan pengajaran kita dalam bahasa Inggris, agak susah untuk dia untuk memahami.
Dan lambat laun dia akan hilang minat. Dia akan benci. Sebab begitu susah untuk dia. Dan itu tidak baik untuk perkembangannya. Itu pada pendapat saya. Okay? Baik, sebelum saya bermula, saya ingin berkongsi dengan kalian tentang perkembangan terbaru, iaitu buku saya yang kedua, English Grammar, Dr. Lee's Method English Grammar Level 2. Ditulis dalam dua bahasa, bahasa Melayu, bahasa Inggris, dua bahasa. Sudah pun dihantar ke kilang pada 13 hari bulan Disember. Tetapi sudah hampir 2 minggu, tetapi saya belum mendengar kabar daripada mereka. Sebab saya pun faham, saya bukan satu-satunya pelanggan kilang ini. Mereka mempunyai banyak pelanggan. Jadi saya juga mesti bertimbang rasa dan tunggu giliran. So mereka sudah berjanji akan buat sebuah buku untuk saya, sampel untuk saya menyemak. Jikalau ianya semua okey, maka bolehlah cetak dalam jumlah yang lebih besar. Dan buku itu berwarna ungu, tetapi buku level 1, buku ini berwarna biru. Ini level 1. Ini semua dalam bahasa Inggris, tetapi kamu boleh memuat naik. Bukan memuat naik, kamu boleh menonton YouTube channel saya. Setiap soalan dalam buku ini saya telah bincangkan dan memberitahu kalian bagaimana, mengapa jawapan sedemikian. Jadi oleh kerana buku ini bersiri, kesemuanya 7 buah. Jadi patternnya sama, desainnya sama. Hanya latar belakang di sebelah sini tidak sama. Buku yang pertama itu biru langit, buku yang kedua itu warna ungu, purple color, ungu telefon Oppo. Jadi sekarang, jikalau kamu ingin mempunyai satu koleksi buku saya, dari buku 1 sampai buku 7, maka kamu boleh memesan buku ini sebab masih ada stok. Level 1 masih ada stok. So boleh memesan atau memesan bersama dengan buku 2. Saya tidak tahu bila baru mereka siap mencetak. Jadi buat masa ini, jikalau kamu ingin memesan buku pertama, bolehlah WhatsApp kepada saya. 019 7878 299. Terus bagi tahu yang kamu ingin memesan, membeli buku pertama, sementara menunggu buku yang kedua itu dicetak. Dan inilah kursus baru untuk tahun 2022 bulan Januari. Kelas yang pertama, pemahaman vocabulary grammar, lebih miring kepada penulisan. Jenis-jenis ayat seperti kita gabung ayat, kita membuat struktur ayat, dan kita sambung, panjangkan ayat untuk meninggikan tahap kita. So ini kelas yang pertama, bermula pada 17 hari bulan Januari 2022. Dan masanya ini setiap hari Isnin, malam Isnin, pukul 8 hingga 9.15. Dan mula pada 17 hari bulan Januari 2022. Kelas yang kedua, percakapan. Percakapan tahap permulaan kita gunakan bahasa Melayu seperti ini. Dan kita, kalau ayat itu, kalau perbualan itu begini, bahasa Melayu. Kalau dalam Inggris bagaimana? Oke, so kelas ini setiap hari Selasa. Malam pukul 8.30 hingga 9.30. Dan mula pada 18 hari bulan Januari 2022. Oke, so sama juga, kalau kamu ingin memesan buku 1, buku 2 ataupun kursus, jangan lupa untuk WhatsApp dan beritahu saya. Jadi waktu sudah dapat harganya dan semua detail sudah oke, saya WhatsApp balik kepada kamu. Oke, jadi sila umumkan kepada saya, maklumkan kepada saya. 019 7878 299. Oke, WhatsApp dan beritahu saya kamu ingin apa, kamu mahu apa. Sekarang saya ke penterjemahan.
Kalau dalam bahasa Melayu, seseorang itu berkata, dia mengalami selesema dan sakit tekak tetapi tidak demam. Mungkin dia beritahu dokter atau juru rawat. Kalau dalam Inggris bagaimana? Dia itu mungkin lelaki, mungkin perempuan. Oke, saya gunakan lelaki, he. Yang mengalami itu dalam bahasa Inggris untuk penyakit terus has saja, senang. I, you, we, they, have. Oke. He, she, it kita gunakan has. Selesema, he has a flu. Ada a. And sakit tekak and a sore throat. Ada a juga. A sore throat. Tetapi but. Oke, dua cara percakapan. Kita boleh terus cakap no fever, tidak salah. But no fever. Boleh. Ataupun ayat yang panjang sedikit. But dia, he, doesn't, tidak mengalami have a fever. Fever menggunakan a juga. A fever. Suka hati lah. Kamu boleh cakap he has a flu and a sore throat but no fever. Atau he has a flu and a sore throat but he doesn't have a fever. Suka hati lah. Panjang ke pendek terpulang kepada kamu. Kamu pesan dan makan dulu, tak payah tunggu saya. Ini sangat kerap. Kadang-kadang kita rakan sekerja colleagues, kita janji makan sama-sama tengah hari kah, masa teh kah. Tetapi tiba-tiba seorang pada kamu yang sebelum itu berjanji datang, tiba-tiba dia call atau kita call dia. Kamu pesan makan dulu lah. Tak payah tunggu saya. Mungkin saya sangat sibuk. Mungkin ada urusan lain. So dalam English kamu pesan, senang. You pesan, order. Dan and makan dulu, eat first. Dulu itu first. Tak payah, don't need to. Atau no need. Tunggu saya, to wait. Dan tadi saya cakap apa? Sebelum ini saya cakap apa? Selepas for, belakang ada. Di belakang wait, mesti ada for. Wait for. Kita tidak peduli wait for the bus, wait for the message, wait for your father. Tidak peduli lah. Asal wait, belakang ada for. Okay? Wait for me. So ingat lah, selepas wait kita mesti ada for. Wait for me. Wait for me itu tunggu saya. Wait for the bus. Wait for the message. Wait for the boss, apa-apa saja. So ini terus sangat sesuai untuk percakapan. You order and eat first. No need to wait for me. Ini sangat kerap berlaku. Terutama kerja atau apa. Kadang-kadang saya sendiri pun sudah janji pergi tetapi tidak. Tiba-tiba datanglah message. Kenapa belum sampai lagi? Saya message balik. You order it first. No need to wait for me. Okay? Nanti 10 minit kemudian, masih message datang. Are you coming? No. I cannot come. Busy. Begitulah. Okay? So, untuk kelas ini, inilah caranya. Saya tunjukkan apa yang kita akan buat dalam kelas. Supaya kamu ada idea macam mana kita membuat penterjemahan. Okey, seperti saya cakap, tidak mustahil kita gunakan bahasa lidah kemudian terjemah ke bahasa yang lain. Sama ada bahasa English, bahasa Tamil, bahasa Cina, apa-apa sajalah. Okey, so setakat ini sahaja. Saya berharap kamu suka akan video saya. Dan sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang saya akan buat naik nanti. Selamat tinggal.